Aji moi blood pressure keneka correctly lobo lage, etu kotha kobo. Because blood pressure toh correctly, properly noloishe koile toh upor bi hobo, ketiaba toh niche bi ahibo. Etu apni khan toh ajikali toh blood pressure toh ghor te para bi bishi check kore. Aro etu bhal para apni khan noloishe koile toh confusion hoi jabo. Because ketiaba toh blood pressure high thakibo, ketiaba toh niche thake, eneka confusion thake. Aro blood pressure bhal para noloishe koile toh etu dawai kha thaka khan toh aro dawai shuru kuribo na nai, etu khan bi diktar pai jabo. Etu para blood pressure correctly lobole janibo lage. Even hospital technician khan, nurses khan, doctor khan bi bhal para etu blood pressure toh noloishe koile toh blood pressure galat hoi jabo. Bhal para correctly nahibo apni khan laga, etu para diktar ase. Etu para apni khan etu bhal para hunibi aro etu follow kuribo lage. Etu guideline hi ase, hoile bi apni khan etu guideline toh follow kuribo lage. To first toh apni khan blood pressure lobole time te toh apni khan at least 30 minutes cigarette khan, biri khan khai ase koisile, nohole toh apni khan daru khaise koile toh, nohole toh konoba coffee khaise koile toh, apni khan at least 30 minutes apni khan before taking blood pressure, 30 minutes hobo lage blood pressure noloa. Etu apni khan kora khan, etu smoking khan, caffeine loa khan, alcohol khan, 30 minutes gap hobo lage. Aro ekta toh bishi important toh, bishi manu etu bi mistake kore. Blood pressure lobole time te toh apni khan urinary bladder toh full na thakibo lage. Pisap kuribole mon thaka time te toh pisap choi kena kuribo lage. Nohole toh apni khan laga urinary bladder toh pisap toh full thaki kena blood pressure loise koile toh apni khan laga pressure reading toh high thakibo. Aro ekta important toh moi khan joldi joldi blood pressure loi hospital ja time te bi, nohole toh ghor te bi, toh eneka nohoi, at least 5 minutes apni khan blood pressure noloa age te rest thakibo lage, aram kuribo lage 5 minutes, because etu moi khan resting blood pressure sai, resting blood pressure aram kuri kena thaka laga blood pressure sai. Etu birai kena ahi kena ekdum pura loise, etu chai khai kena, nohole toh kotha koi kena, aro exercise kuri kena, kam kuri kena, eneka ahi kena blood pressure loise koile toh galat ahibo. Etu pura at least 5 minutes apni khan aram pura bohi kena thakibo lage before blood pressure noloa age te. To etu bi apni khan janibo lage. Aro sitting position toh bishi important ase. Apni khan sitting kora time te toh chair te sit kuribo lage properly, aro apni khan chair te boha time te apni khan laga body laga back side toh etu chair pura support kuribo lage. Aro apni khan laga feet toh, per toh flat, eneka flat floor te eneka bhal pura rakhibo lage, flat floor, flat feet toh flat rakhibo lage floor te. Aro leg bi cross nokuribo lage, leg bi uncross thakibo lage. Aro arm position bishi important ase. Arm position toh apni khan laga arm toh table te rest kuribo lage. Etu so that etu laga apni khan laga arm level toh heart laga level te hobo lage. Etu arm aro heart toh eki level te thakibo lage. Etu pura apni khan laga arm toh table te eneka etu photo te dekha nishina etu arm te rest kuribo lage, arm toh table te. To etu bi bishi important ase. Aro kunuba toh bishi toh clothing opor te apply kore blood pressure toh. To etu apni khan laga kapra bi etu clothing toh hatabo lage, aro skin, bare skin te etu blood pressure laga cuff toh lagabo lage, aro etu cuff toh lower edge toh 1 inch above the elbow bend thakibo lage. Aro blood pressure loa time te apni khan kotha nokobo lage, aro move kuribo nalage, aro environment khan bi quiet thakibo lage. Etu bi bishi important ase, because etu khan apni khan kotha koise koile toh, movement thakise koile toh, aro environment quiet nathakise koile toh, etu moi khan laga blood pressure upor ahibo pare. To etu para etu bi bishi important ase. Aro blood pressure toh apni khan manual laga stethoscope lagai kena loa toh, etu manual method loise koile toh, etu cuff toh apni khan inflate kuribole time thaka time te toh apni khan janibo na najanibo, etu toh radial pulse toh moi khan palpate kuri kena etu forearm te near the wrist, etu radial pulse toh etu palpate kuri kena First toh moi khan stethoscope nalagai kena etu record kore. Etu record kuri kena etu pulse toh obliterate kore. Etu obliterate kuri kena at least etu laga opor te 30 mm mercury above, opor jabole diye. After that, moi khan etu blood pressure toh slowly etu deflate kuri kena 2 to 3 mm mercury per second decrease kuri bole diye. Aro eneka kuri kena first pulse aha toh, sound aha toh stethoscope te, etu moi khan systolic koi. Aro etu sound khotom kura toh, sound stop kura toh, etu moi khan diastolic koi. Toh eneka kore. Aro etu stethoscope toh apni khan etu brachial artery koi, moi khan etu laga brachial artery toh apni khan photo te dikhi ase, etu medial side te ase, etu brachial artery te etu stethoscope toh lagabo lage. Aro ekta apni khan cuff laga time te etu arrow thake, etu laga arrow toh middle te thakibo lage, middle of the arm. Etu dikhi ase, etu ka middle of the arm te etu arrow toh eneka thakibo lage. Toh apni khan manual stethoscope loise koile toh. Aro automatic method toh, automatic toh apna inflate kuri kena deflate kuri de, etu toh apni khan jane. Aro cuff application toh dusra toh apni khan jani bole toh bishi important ase. Toh at least bishi tight bi nalagabo lage. Bishi tight lagaise koile etu bi blood pressure high thakibo. Loose lagaise koile toh etu bi blood pressure kam thakibo. Etu karne at least guideline hisab para toh two finger insinuate kuribole paribo lage. Two finger nohoile, two finger laga hi space rakhibo lage. Nohoile toh apni khan loose lagai kena tin finger eneka rakhise koile toh blood pressure kam hobo, aro bishi tight hoile bi toh blood pressure opor thakibo. Loose thakise koile toh niche thakibo. Toh etu bi apni khan cuff laga bi properly lagabo lage. Etu bi ekta bishi important ase. Aro dusra khan toh blood pressure laga cuff size toh appropriate size hobo lage. Tate apni khan blood pressure inflate kura time te, hawa bhara time te, etu bladder toh inflate kore. Etu bladder laga etu length toh 80 to 90% of the arm circumference hobo lage. 80 to 100% of the arm circumference hobo lage. Aro tai laga breadth toh 40% of the arm circumference hobo lage. Matlab, apni khan BP laga cuff toh chotu use kurise koile toh etu bi reading galat hobo, aro bara use kurile bi etu bi reading galat hobo lage. Toh appropriate size cuff use kuribo lage. Etu bishi important ase. Etu apni khan janibo lage. Aro arm choice, left na right lobo. Etu initial visit te toh, initial first time apni khan check kuri ase koile toh, duita te check kuribo lage, left aro right. Aro left aro right check kuri kena kuntu higher reading ase, etu lobo lage. Aro next time para etu higher reading loa toh, suppose right higher reading thakise koile toh, etu higher reading he next time loa time te etu higher reading laga arm toh hi apni khan follow kuribo lage. To etu apni khan janibo lage, because konoba toh ek bar left para, left te measure kore, konoba aro next time toh right te measure kore, eneka kore, etu para blood pressure bi ulta pulta ulai. Etu karne apni khan kuntu higher reading ase, left na right ase, etu find out kuri kena, etu bisari kena, etu laga higher reading laga arm lobo lage, etu bishi important ase. Left aro right laga olop toh difference thake, hoile bi etu difference thaka toh 10 mm mercury niche hobo lage. 10 mm para upor thakise koile toh konoba apni khan laga vessel bimari thaka para, peripheral artery disease thaka bimari thaka para eneka more than 10 mm upor hoi. To etu more than 10 mm upor thakise koile toh apni khan check up kuribo lage, doctor te dekhabole. To etu janibi, arm laga choice toh. Aro timing, apni khan, acha, ekta toh etu blood pressure measurement loa time te apni khan reading at least duita reading, duita tinta reading lobo lage. Suppose apni etia ekta reading loise left te, aro after 1-2 minutes aro bi reading eneka lobo lage, because blood pressure toh same nathake. Etu karne duita tinta reading lobo lage, 1 to 2 minute apart. Etu bi apni khan janibo lage. Aro apni khan morning, Initial te toh morning, afternoon, evening tin bar toh loile bhal hobo. Etu properly jani bole blood pressure toh high ase na kam ase, etu jani bole at least tin bar toh ene te measure kuribo lage. Aro one time te duita tin bar reading lobo lage, 1 to 2 minute apart. Etu bi apni khan janile proper reading hobo, nohole toh galat ulabo etu bi. Toh etu khan ase, apni khan ki ki kuribo lage, proper measurement keneka lobo lage, etu khan ase. Toh etu khan follow kuribo lage, nohole toh galat ulabo. Aro ajikali toh wrist laga BP bi ahise, wrist te pura loa toh, etu toh moi recommend nokuribo. Toh apni khan arm laga blood pressure measurement kura laga lobo lage machine toh, tate pura lobo lage. Toh etu khan ase, apni khan sa karne thank you, thank you for watching.